fiafia foi e toe faatalofa atu i lenei afiafi i lou susu mai ma lou talaau mai aua foi se faaopoopoga o le tatou polokalame o le suesueina o le Afioga a le Atua e pei ona tuuina atu i luga o le tatou polokalame lenei i luga o le ala leo i le ea. Ia, po o fesootaiga faaonaponei. Faatalofa atu ai i lou susu mai ma lou talaau mai lenei afiafi. Ia, ae faapitoa le faafeiloaiga i so o se tasi o lo o silasila ma maimoa mai, ia ma faafofoga mamao mai i so o se nuu o le lalolagi, fea lava so o se tafa o le kelope o lo o e maua mai ai le tatou polokalame lenei. Ou te faatalofa ma le agaga fiafia i lenei afiafi i lo outou paia ma lo outou mamalu, outou o aiga, uo ma e masani, ia aemaise so o se tasi o le tatou atunuu o Samoa, fiafia e faafofoga, ia ma fiafia i afioga a lo tatou Alii, pei ona aveina atu i lenei polokalame. O le viiga o le Atua i lenei afiafi, i Lana pule faasoifua i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia ua mafai ona tatou lia mai i lenei afiafi, ia ma mafai ona tatou toe fetapaai ma toe fesilafai e ala i lenei polokalame. Ma e i ai le talitonuga, ia ua le o se taimi maumauina lenei avanoa, a o taimi uma tatou te faafofoga ai ma faalogologo i Afioga a le Atua, ia o ni avanoa sili ia ma le taua i le finagalo o le Atua o lo o tatou faaalu tatauina tatou te suesueina ai Lana Afioga Paia. Ia, a o le i feagai foi la ma le tatou mataupu o le po nei, ou te valaau atu, o le a ou taitaiina i tatou i se tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai tele i lou alofa ua mafai ai ona matou liu mai i lenei afiafi, ma ua matou omai ai i ou luma ma le loto faanaunau, ina ia e aoao mai ia te i matou i lou finagalo, ina ia mafai ona matou iloa ma manino ia te i matou le tonu ma le sao o au Afioga, ina ia le taitaiina ai i matou i manatu o tagata ma aoaoga a tagata, a ia taitaiina i matou e lau Afio ma aoaoga moni a lau Afio, ua tusia i lau Afioga le Tusi Paia. Ole ma le faamaualalo i lenei afiafi, faamolemole, Agaga sae o lo matou faiaoga silisili lava, afio mai e fesoasoani ma tautoaluaina le vaivai o le tagata faatauvaa. Ua na o se punefu o le lalolagi o le otaota o le fanua, ae alofa faaauupega mai e le mana o lau afio, i ai lou mamalu ma lou faauuga i lau auauna i lenei afiafi, ina ia alu ma le mana au afioga i la matou talanoaina. Faamanuia mai i lenei afiafi a o faagasolo lenei polokalame. Faamanuia le faafofoga a lau fanau uma, i lou suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le vaega tolu lenei o le tatou mataupu o lo o tatou faasolo ai pea, lea o lo o faaautuina i le autu fai mai, aisea le aso o le la, ia po o le Sunday, lea e faatatau i ai. O le vaega talu ai, vaega lona lua, ia ma lea sa ou faamatalaina ai ia faasitepu e tolu po o laasaga e tolu na laa mai ai le aso o le la i le alu ese mai Papelonia, ia ma ulufale atu i totonu o le aai o Perekamo i Asia Itiiti. Ia o lona alu ese mai Perekamo ma ulufale atu i totonu o le Malo o Roma, ia ma lona alu ese mai ai i le Malo o Roma, ia ma ulufale atu ai loa i totonu o le Ekalesia Kerisiano i le TA lea e 313, ia ma taliaina ai i totonu o le Ekalesia Kerisiano ma faamamaluina ai e oo mai lava i le aso. Ia, o le mea e te ofo ai pe a e toe manatu i nei tulaga, ia e pei lava ona manino ona faamatalaina atu mai lava i le amataga i le taimi na maua ai pe na faatuina ai pe na faavaeina ai lenei aso e avea o se aso tapuaiga, tapuai atu ai ia Nimarota le Atua o le la, e mafai ona e faamaonia i ina o lenei aso o se mea faapaupau, ae e tatau la ona ofo lau faafofoga ina ua e faafofoga mai o lea ua ofi i totonu o le Ekalesia Kerisiano ma ua talia i totonu o le Ekalesia Kerisiano, ia ma ua faamamaluina ai e oo mai lava i le aso. Ma e toetoe lava leai se Ekalesia e le o tausia ma faamamaluina ai le aso o le la i le lalolagi atoa. Ia, a o lea lava tatou te faaigoaina a tatou Ekalesia na o Ekalesia Kerisiano. Pe faapea, o le fesili lena, faapefea ona tatou faaigoaina pea o Ekalesia Kerisiano, a o lea ua leva ona latou tausia ma faamamaluina le aso o le la, e le o se mea faakerisiano, o le aso faapaupau o Nimarota le atua o le la. Ia, ae o le upu moni lava ia ma le ma upu tuusao, o le Sunday po o le aso o le la, o le aso tapuai o Satani. Ioe, o le aso tapuai o Satani. Pei lava ona ou faamatalaina, na faaaoga e Satani Nimarota ina ia maua ai le aso e tapuai atu ai tagata ia te ia, ina ia la tutusa ma le Atua. E i ai le Sapati o le Atua e ifo atu ai le tagata ina ia faia ia te ia, Sapati aso fitu, aso Toonai. Ona manao foi lea o Satani ia la tutusa ma le Atua i lea tulaga, ia i ai se aso e tapuai atu ai tagata uma ia te ia. Ia, o lea la na ia faaaogaina ai Nimarota le atalii o Kuso, le atalii o Hamo, le atalii o Noa, e faatulai mai ai le aso ua taua nei o le Sunday, ia, po o aso o le aso o tapuaiga i le la. Ia, a o le i O le isi tasi vaega e mafai ona ou toe faatepa i ai ma toe faamanatu ia te oe, lea sa faaiu ai le tatou mataupu talu ai, o le mea e mafua mai ai le manatu lea ua fai ma alofaga o tatou o lo o tausia lenei aso i le tatou faapea ane, ua mafua ona toe ona faamamaluina ona o le aso ua toe tu ai Iesu. Lea sa ou faamatala manino ma faamatala auiliili, o lena manatu, o le manatu na mafua mai ona o le finauga i le va o itu e lua, na vaelua i ai le Ekalesia ina ua ulufale i ai Konisitino ma lana vaegaau ma avatu uma ia aoaoga faapaupau nei a Papelonia ma Roma, ia lea e aofia ai ma le aso o le la, ia ona vaeluaina lea o le Ekalesia, ia ma oo ina finau atu le vaega toaitiiti lea sa taofi pea i aoaoga mama a le Atua ma le Sapati aso fitu, aso Toonai o le Atua, i le vaega toatele lea na latou talia Konisitino ma lana vaegaau ma aoaoga faapaupau uma nei, ia ma oo ai ina fesiligia le vaega lea, pe aisea ua latou liliu ai e tausi le aso o le la, ae na latou talai atu ia i latou ma latou tautino atu, o le Sapati aso fitu, aso Toonai, o le Sapati moni lava lea o le Atua. Peitai, o i na fatu ai e i latou sa fai ma taitai o le Ekalesia le pepelo lenei, ua latou tali atu ai loa ina ia faanofo filemuina le finauga ua finau mai ai le vaega toaitiiti lea ina ua latou iloa e sao ma faamaoni le mea ua latou finau mai ai. Ona fai mai lea o le latou tali ia i latou, ia outou malilie, e sao outou, ae peitai, ua mafua ona matou faamamaluina le aso o le la i le taimi nei, ona o le aso ua toe tu ai Iesu. Ia e pei ona ou fai atu, ina ua toe fesiligia e le vaega toaitiiti lea le vaega toatele lea i le lona lua o fesili fai mai, aisea na tatou le tausia faatasi mai ai ma outou le aso o le la? Aisea foi na le tausia mai ai i le taimi na toe tu ai Iesu? Aisea na le faamamaluina mai ai i lena taimi? A o lea ua 290 tausaga talu ona toe tu Iesu ma afio i le lagi, a o lea faatoa faamamalu. Ia o le fesili lena lea sa ou fai atu e le i mafai e le vaega lea ona tali e oo mai i le aso. Pau le tali na latou tali ai, o lo latou faasaga loa ua sauaina le vaega toaitiiti lea seia oo ina latou fasiotia, ina ua latou umia le pule ina ua tuuina atu e Satani le pule i taitai o le lotu, ia ma amata ai loa ana sauaga i le fanau i tagata faamaoni o le Atua, lea na amata mai le TA le 538, faatoa faaiuina i le 1798. Ia, e 1260 tausaga le umi o lena taimi na sauaina ai e le pule lea tagata paia o le Atua, po o fanau faamaoni a le Atua, ia ma o lo o faamauina e sili atu i le 60 miliona. O lona uiga i le va o le 60 ma le 100 miliona, po o le sili atu foi i le faitau aofai o i latou uma na fasiotia i le pule lea, le pule a le Pope ma le puleaga a le Ekalesia Katoliko. Ia, nisi na vaega e toe faamanatu ia te oe i lenei afiafi e tusa ma le tatou mataupu na tatou i ai talu ai. Peitai, ia, a o le i agai atu i le loloto o le tatou mataupu i le afiafi nei, na ua ou faailoa atu, o le autu lava lea o lo o faaautuina ai tatou mataupu mai tatou mataupu e lua ua tuanai atu. Fai mai aisea le aso o le la, ia po o le Sunday. Ia a o le vaega tolu la lea ua tatou i ai i le afiafi nei. Ma a o le i oo atu la ina faasolo atu i luma le tatou mataupu, e i ai le mau lea ua muamua ona tuuina mai e taua ona e silasila totoa ma faafofoga lelei i ai. E i ai le mea taua ua ala ai ona faamuamua ona tuuina mai le mau lea mo tatou i le po nei. Mau lea i le tusi o Faaaliga i lona mataupu e 12, a o le fuaiupu e 9. Faafofoga lau faitauina, ua lafo foi le taulako tele o le gata tuai lea ua igoa i le tiapolo i le ma Satani, o le faasese i le lalolagi uma, ua lafo ifo i le lalolagi, ua lafo foi ana agelu faatasi ma ia. Ua ala ona avatu le mau lea, ina ia e ia e taofi maia, o isi igoa ia e faaigoa ai e le Tusi Paia Satani, lea e taua o le Tarako tele, ia ma le gata tuai. Tarako tele te alu i le faaaliga mataupu e 12, na o lo o faamatala mai ai le tarako lea na sauni e ai le tama a le fafine ina o le a fanau mai. O le tama o le fafine, ia, faatusa o Maria, ia a o le Ekalesia i le itu faakerisiano. O le tama a le fafine o Iesu lava lea. Ma e tou te silafia ina ua fanau mai Iesu, na taumafai Satani e fasioti Iesu. E le i sau la o Satani po o se tarako, pei ona aumaia ai i le mataupu lea e 12 o le Tusi o Faaaliga, ae o Herota le Sili, lea na liu mai ai Satani pe na faaaoga e Satani, lea e mafua ai ona tau le igoa lea o Satani i ina i le vaega lea, o le tarako, tarako mumu lena e taua mai i le Faaaliga lena e 12. Faitau i ai, ia, a o le gata tuai, na ua silafia le gata na faaosoosoina Eva i le amataga. Ia, e mafua ai ona igoa Satani o le gata tuai. A o le mea taua lena ia e taofi mai ma silafia, o igoa uma ia, leaga o lea e faaaoga i a tatou mau ia o lo o mulimuli mai, e igoa ia o Satani o lo o taua i inei, Tarako tele, ia ma le gata tuai. Ia e oo lava i ona igoa ia i lalo ifo, Tiapolo ma Satani. Ia e taua ona a avatu la tatou mau ia o lo o mulimuli mai o lo o faaaoga atu ai igoa na o Satani, pe le o taua foi Satani ae tau atu le gata tuai po o le Tarako tele, ia e silafia o Satani e faatatau i ai. Lelei, o le a tatou faasolo. Fai mai la le fesili muamua lea ua tatala ai le tatou mataupu, O le a le mafuaaga tonu lava na ala ai ona tatalaina atu e le Ekalesia i Roma, le local church sa i ai i Roma, lea e faatatau i ai le fesili. Fai mai, o le a le mafuaaga tonu lava na ala ai ona tatalaina atu e le Ekalesia po o le local church i Roma le avanoa e talia ai aoaoga faapaupau mai ia Konisitino, aemaise o le aso o le la? E fesili i le mafuaaga, mafuaaga na ala ai ona tatala atu le avanoa e le Ekalesia ma talia, aua sa tatau lava ona le talia. La e iloa lelei lava o mea faapaupau. La e iloa lelei lava o mea faapaupau, e oo lava i le aso o le la, la e tatau ona iloa o le aso faapaupau. Ae ua tatala i ai le avanoa, o le fesili la, o le a le mafuaaga? Ia, faafofoga le tali. O le mafuaaga ona na manatu i latou o lo latou tatalaina atu o le avanoa e talia ai Konisitino ma ana aoaoga faapaupau uma i totonu o le Ekalesia, o le a avea lea o se auala sili latou te fesoasoani ai i le faatuputeleina o le mamalu, mafuaaga tonu lava lea, faatuputeleina o le mamalu o le Ekalesia, auā o le a faigofie ai ona talia e tagata o le Malo le lotu kerisiano, ma tele ai nisi tagata mautofi i tofiga maualuluga o le Malo o le a liua mai i le Ekalesia, pei o Konisitino ma lana vaegaau, ma atili faatuputeleina ai le mamalu o le Ekalesia. Ae peitai, na fai lea ma mea na matua paʻū maualalo ai le tapulaa na soifua ai le Ekalesia ina ua manumalo le faapaupau i le faakerisiano. Fai mai a, fai mai le quotation lea na tatou faitauina i le tatou polokalame ua tuanai atu a Henry Harley. He or Constantine won the battle, a turning point in the history of Christianity. Manumalo Konstantino i le taua lea i le va ma le Ekalesia Kerisiano. Ia, ma o i ina la lea e manino lava, o i ina na liliu ai le talaaga o le o le faakerisiano. O lona uiga ua liliu ese mai le faakerisiano, a ua liliu ua avea ma faapaupau. A turning point in the history of Christianity. Ia, o le mafuaaga lena na ala ai ona tatala le avanoa i le lotu po o le Ekalesia lea sa i Roma e talia ai Konisitino ma mea faapaupau. Ui lava ua latou iloa o aoaoga faapaupau, ui foi ina latou iloa o le aso o le la, o le aso o tapuaiga faapaupau i le la, a ua latou talia lava ona o le manatu lea na ia i latou. Manatu latou o se mea lelei lea ua latou faia mo le Ekalesia po o le lotu, o lo a latou tatalaina le avanoa ma talia ia aoaoga ia Konisitino, ia o se avanoa lelei lea e mafai ai ona liua mai nisi tagata o le Malo o Roma, tagata o la e latou te umia tofi maualuluga o le Malo i totonu o le Ekalesia po o le lotu kerisiano, ia ma atili faatupuina ai le mamalu o le Ekalesia. Ia peitai, ua ese le mea na latou manatu i ai, ese le iuga ua taunuu i ai. Lea ua iu ane, talu ai ua toilalo nei le faakerisiano i le faapaupau, ia lea la ua iu ane ua ua foi lea ua pau maualalo le tapulaa ua ola ai. Aua na ofi loa aoaoga faapaupau i totonu o le Ekalesia, vaaia loa le suiga i olaga o le Ekalesia. Ua see ese le Ekalesia mai ona tapulaa mama ma le ola maualuga o le ola faapaiaina sa i ai, ia a ua vaaia loa le soifua i ni soifuaga le mama ma le toilalo faakerisiano. Mafuaaga lena. Mai le isi fesili lea soa ai, O a ni faamatalaga faavaloaga o le Tusi Paia na faataunuuina i le ulufale atu o Konesetino ma lana vaegaau i totonu o le Ekalesia Kerisiano. A o le a foi se mea na tupu i le Ekalesia ina ua latou ulufale atu i ai? E lua mea ia e auai le fesili lea. Vaega muamua fai mai, o a ni faamatalaga faavaloaga, lona uiga o a ni vaega o lo o taua mai i le Tusi Paia na taunuu pe na faataunuuina ina ua ulufale atu Konesitino ma lana vaegaau i totonu o le Ekalesia Kerisiano, le taimi lea na ulufale atu ai. Lona lua lea fesili, o le a se mea na tupu i le Ekalesia ina ua ulufale atu i latou i totonu? Ia, fai mai le tali, o i nei na faataunuuina ai le faamatalaga faavaloaga a le Tusi Paia e faatatau i le faitaaga faaleagaga po o le fefaauoai faalilolilo lea o le Ekalesia Kerisiano ma tupu o le lalolagi, lea e fai mai ai le faaaliga e 17, fuaiupu 1 ma le 2, e ala i le fefaauoaiga faalilolilo i le va o Konesetino le tupu o le Malo o Roma ma le taitai o le Ekalesia Kerisiano sa i totonu lava o le Malo o Roma, lea na iu atu i le pau maualalo, pau maualalo ai o le tapulaa o le Ekalesia ina ua ia talia aoaoga faapaupau faatasi ma lona faamamaluina o le aso o le la, po o le Sunday, ma faaigoa ai loa ma faaigoaina ai loa e le Atua le Ekalesia Kerisiano i le Tusi Paia o le fafine talitani. Ia o le uiga lea o le mea o le faitaaga faaleagaga, faitaaga faaletino, ia e ave i le fafine foi lea e tele tane latou te mafuta foi lea faalilolilo, ia po o le fafine foi e i ai lana tane, ia ae toe manao i isi tane ese atu, ia o le mea la lena e tau o le faitaaga lea tatou te iloa i le soifuaga lea tatou te i ai, faaletino. Ia, ae tuu i le itu faaleagaga, o le Ekalesia o le faatusa o le fafine, ia po o le ata o le fafine. E i ai lana tane o Iesu Keriso, e tasi le tane o le fafine e tatau ona i ai. Na o Iesu, ma o Iesu e tatau ona faalogo i ai le fafine po o le Ekalesia. O aoaoga a Iesu e tatau ona ola ai. Ae afai loa e ola le Ekalesia ua toe talia e le Ekalesia nisi aoaoga e ese atu i aoaoga a Iesu lea o lo o i le Tusi Paia, taua loa la le mea lena i le faaleagaga o le faitaaga faaleagaga. O le mea la lena lea na tupu, lea ua tupu i le Ekalesia i le taimi lea. Lea tou te faafofoga mai, lea foi sa ou faamatalaina i le tatou mataupu talu ai, ua le gata nei ina malamalama le Ekalesia ma i ai i le Ekalesia aoaoga a le Atua o lea i totonu o le Tusi Paia, ia o lea ua ofi ai ma aoaoga faapaupau ia na avatu e Konesitino ma lana vaegaau e aofia ai ma le aso o le la, ona taua ai loa lea e le Atua le Ekalesia lea sa taua o le Ekalesia Kerisiano, o le fafine talitani. Na e te faitau i ai i le tusi lea o Faaaliga, aemaise le Faaaliga lona mataupu e 17. Nei, tasi la lea faamatalaga a le Tusi Paia na taunuu i le taimi lea. Faafofoga i le Faaaliga lena 17 fuaiupu 1 ma le 2 lau faitauina. Ua sau foi le tasi o ia agelu e toafitu sa i ai ipu e fitu, ipu o le toasa foi lea o le Atua i le mataupu 16 o le Tusi Faaaliga. Tautala mai ia te au, ua faapea mai, ua faapea mai ia te au, Sau ia, ou te faailoa ia te oe le faasalaina o le fafine talitane sili, ia, fafine talitane po o le Ekalesia, le fafine talitane sili, o le tietie i Vaietele, Vaietele o nuu tetele o le lalolagi ma tele tagata e ola ai. Tietie i luga le fafine talitane lea, lona uiga ua pule ai le Ekalesia lea. Ekalesia talitane, po o le Ekalesia o la e i ai aoaoga a le Atua ua fefiloi ma aoaoga faapaupau. Ua tietie ai la le fafine lena po o le Ekalesia lena i luga o vai e tele, lona uiga pule i nuu e tele ma le faitau aofai o tagata e toatele. Ia, fai mai le fuaiupu e 2, ua faitaaga ma ia o tupu o le lalolagi. Ia, lea ua uma ona ou faamatalaina le faitaaga lea i le va o le taitai o le Ekalesia, a le faitaaga lea i le va o le Ekalesia ma tupu o le lalolagi, ia, e ala i le fefaauoaiga faalilolilo lea na fai i le va o taitai o le Malo o Roma, ia, ma taitai o le lotu kerisiano, lea na mafua ai ona tulai mai le tulaga e pei ona taumafai nei e faamatala atu. Ua faitaaga ma ia o tupu o le lalolagi, ua ona foi e o nonofo i le lalolagi i le uaina o lana faitaaga. Uaina o le faitaaga a le fafine po o le Ekalesia, lea ua inu ai le lalolagi uma i aoaoga faapaupau. Leai lava se Ekalesia, o Ekalesia uma ia e faamamaluina nei le aso o le la, e le o maua ai aoaoga ia, ma la oona ai faapena. O lona mea o le tagata ona, le o sagatonu lona mafaufau, le o atoatoa, le iloa po o fea le lelei a o fea le leaga. Faapena le mafaufau o le tagata ua ona. Faapena la Ekalesia uma ia ua onana i le uaina lea o le faitaaga a le fafine lea, le Ekalesia lea na pogai mai ai Ekalesia uma. Uaina, le uaina o lana faitaaga o aoaoga faapaupau ia ua ofi ai, ia ma na faainu ai isi Ekalesia uma, aua o Ekalesia uma ia na mulimuli tulai mai i le taimi o le Toefuataiga, Ekalesia na faatuina e i latou na omai mai totonu o le Ekalesia lea, ia ma lea e taua nei o le Ekalesia Katoliko Roma, ia ma faapena ona ona latou aumaia ai pea aoaoga na aoaoina ai latou i totonu o le Ekalesia lea, ia ma o lea foi la ua aoaoina i totonu o isi Ekalesia uma ia o lo o faamamaluina nei le aso o le la, ia ae maise o le faamamaluina o le aso o le la o le faailoga o le faapaupau pei ona tatou maua i le amataga mai o le faamatalaina o lenei o lenei aso ma lenei mataupu o lo o tatou o taumafai pea e faamanino lelei tatou faasolo. Le isi lea vaega o le Tusi Paia faataunuuina i le taimi lea. O i nei foi na faataunuuina ai le faamatalaga a le Tusi Paia e faatatau i le liua e Satani o ia lava e avea ma agelu o le malamalama ma ana auauna ua liua e pei o auauna o le amiotonu, ma e faatatau lea i le faataga liua mai o Konesetino ma lana vaegaau i totonu o le Ekalesia Kerisiano ma latou pulea faamalosi le Ekalesia. Taunuu i i le vaega lea. Le liua e Satani o ia lava e avea ma agelu o le malamalama. Ia, avea ma agelu o le malamalama. O le uiga o le upu agelu o le malamalama e tau mai ia te oe, e le o toe alu Satani i mea pogisa po o toe alu i le vaega la e le o i lotu ma le o latou popole i le aoaoina o aoaoga a le Atua. Tagata la e taumafa i le ava malosi ma tafafao solo i fale faafiafia eseese faapena, e le o toe alu i ai Satani, aua e le o toe popole i ai Satani i le vaega lena, o la ua mautu i ona lima. A o lea ua sau Satani, ua lotu Satani, i le uiga lena o le faamatalaga lea, ua avea Satani ma agelu o le malamalama, ua liua Satani e ia ia lava. e avea ma agelu o le malamalama. Lona uiga ua sau i totonu o le lotu. E le o toe avea o se Satani tafao i falekalapu ma tafao vale i nofoaga faapena la e fai ai fiafia ma le popole ai Satani o mea na o la e ua mausali i ona lima, o latou uma o la e i ai i nofoaga na ua mausali i lima o Satani, mea na e le o toe popole i ai Satani. A o tagata e popole i ai Satani, o tagata o lea e o i le lotu ma latou aoaoina le finagalo o le Atua, lea la ua fiu Satani e taumafai na te puea le vaega lena, e le mafai. Ua fiu Satani e taumafai ona attack le Ekalesia mai tua e ala i mea ia o sauaga. Leva ona sauaina e Satani e ala i pulega Malo eseese o le lalolagi na latou pulea mai le lalolagi mai lava i le amataga ia Papelonia seia oo mai i nei ia Roma. Ua fiu Satani e attack le Ekalesia a le Atua mai fafo i sauaga faapena. E le mate le Ekalesia a le Atua, e tupu pea lava. Mafaufau loa Satani i se auala sili e mafai ona ia faatoilaloina le Ekalesia a le Atua. E i ai le upu faa-Peretania e masani ai, pe afai e te taumafai e faatoilalo ou fili, ae faigata ia te oe ona faatoilalo. E le o le upu faa-Peretania foi lea fai mai, if you can't beat them, join them. Lona uiga, ae faigata ona e faatoilaloina ou fili e ala i lou faasagatau atu ia i latou, o le auala sili lava vave ma faigofie e mafai ai ona e faatoilaloina ou fili, o lou alu i ai tou te faifaimea ma i latou. O lou alu i totonu o le mea e i ai ou fili ma e faifaimea ma latou, e te maua uma ai lava o latou mafaufau. Te maua uma ai o latou lagona ma o latou manatu, ona faigofie loa lea ona e faatoilaloina. E faapena le mea ua fai e Satani nei. Liua e Satani ia lava aua ua fiu e osofai le Ekalesia a le Atua e ala i sauaga leaga ma sauaga mamafa sa faatinoina e pulega eseese ia o le lalolagi, fasiotia ai le miliona ma miliona tagata o le Atua pei ona faamatalaina atu. Ae e le mate, e le pe le galuega a le Atua ma le Ekalesia, e tupu pea lava. Sau loa lea o Satani, manatu loa Satani, le auala sili e fai, aua le toe sauaina le Ekalesia, ae le a sau i totonu, le a sau e lotu faatasi ma le Ekalesia. Lea la, tou te manatua tala o tusi ia sa ou faamatalaina atu, na folafola e le taitai o Roma i le taitai o le lotu kerisiano, a le toe sauaina le Ekalesia. Ia, ae tolu vaega ia na folafola i ai. Muamua, o le a le toe sauaina le lotu. Lua, o le a avatu e le Malo lona malosi faafitafita e faatoilalo ai so o se fili e faasagatau mai i le lotu. Tolu, o le a avatu e le Malo lona tamaoaiga, tupe e atinae ai le lotu kerisiano. Ia, o le a la le mea na i ai? La ua uma ona faamatala atu le tala i le mea na tupu. Ia, ma ua tatau ona e manino ma e malamalama, ia ma e faamaonia le moni o faamatalaga e pei ona ou tuuina atu i tatou polokalame ua mavae. Ia, lea foi la ua faamaonia i inei ia vaega o lea e tautala mai ai le Tusi Paia, o lea e faamatala mai i inei i le Tusi Paia ia lena vaega. Sau o Satani, o lea ua sau o ia o le agelu o le malamalama. Pei ona fai atu, e le sau Satani i lona tulaga, i lona tino. E le apia mai i lona tulaga o ia o Satani, ae faaaoga e Satani tagata e faataunuu ai ana fuafuaga. Lea la ua ia faaaogaina foi nei Konisitino e sau ai i totonu o le lotu po o le Ekalesia, ina ia mafai ona ia faatoilaloina le Ekalesia a le Atua, ma o lea lava na taunuu. Ua faatoilalo e le faapaupau faakerisiano. Lea na fai mai ai a Henry lea i lana quotation lea na tatou faitauina talu ai. Manumalo Konisitino i le Ekalesia Kerisiano, i le taua ma le Ekalesia Kerisiano, ia, ma o le o i ina na liliu ai le talaaga o le faakerisiano, ua liliu ua avea ma faapaupau, ae faafofoga le mau faamaoni ai. 2 Korinito 11, 13 15. Auā o i latou o aposetolo, la e faatatau i le ia Konstitino ma lana vaegaau lea na latou omai faatasi i totonu o le Ekalesia. Auā o i latou o aposetolo pepelo, latou aposetolo pepelo i latou o le aufaigaluega oleole, ua liua i latou e i latou ma aposetolo a Keriso, fuaiupu 14. E le se mea foi lea e ofo ai, auā o Satani lava ua liua o ia e ia ma agelu o le malamalama. 15. O lenei, e le se mea tele pe a liua ana auauna, peiseai o auauna a le amiotonu i latou, o lo latou iuga e tusa ma a latou galuega. Na vaai tatou i ai, e le i sau na o Konstitino, na sau ma le vaegaau i totonu o le Ekalesia, lea sa ou taua, o le aso lava na ulufale mai ai i totonu, na okomeki lava ona avea e Konstitino ia i lena aso ma taitai o le lotu kerisiano. E le gata la o taitai o ua avea ia ma taitai o le Malo, a ua taitai foi i le lotu kerisiano i lena lava aso ma lena taimi. A o lana vaegaau uma lea na sau ma ia, ua ia tuu atu i tofiga eseese o le Ekalesia, ma ua latou pulea faamalosi ai le Ekalesia a le Atua i lena aso ma lena taimi. A lea e tautala mai ai le Tusi Paia. E oo mai lava i le taimi nei, ae tumu aposetolo pepelo, vaai tatou, ma le aufaigaluega tauoleole a Satani lea e tumu ai lotu, la e malomaloa ma soona avaavau a latou lauga, totonu o lotu ma ekalesia, aemaise ekalesia o lo o faamamaluina le aso o le la, la e malomaloa i aposetolo pepelo a Satani ma le aufaigaluega tauoleole a Satani. Ia lea e faamatala mai nei i le Tusi Paia. E le gugu le Afioga a le Atua i so o se mea, so o se vaega. A o le mea lena e taumafai ai e faamatala auiliili so o se vaega tatou te ui mai ai i a tatou suesuega o le Afioga a le Atua e ala i tatou polokalame lenei, e taumafai ina ia faamanino vaega uma ina ia silafia ma e iloa, e leai se vaega o le Tusi Paia a le Atua e le o tautala mai i mea na tutupu ma mea o lo o tutupu i le taimi nei ma mea o le a tutupu i le lumanai. Uma lava ona faamauina e le Afioga a le Atua ma tuuina mai tatou te faitau ma suesue i ai, ina ia mafai ona tatou iloa ma tatou manino. A vaai tatou i ai i le sao ia o le Afioga a le Atua. Leva muliaia tutupu mai nei mea, a ua leva leva ona valoia mai e le Atua i Lana Tusi Paia. Ae a tatou suesue la i le Tusi Paia a le Atua, tatou te maua lelei lava, lea e pei ona i ai le tatou mataupu i le po nei. Ia, tatou faasolo. Le isi lea upu o faamatalaga a le Tusi Paia na taunuu foi i le taimi lea. Fai mai, O i nei na faataunuuina ai le faamatalaga a le Tusi Paia na valoia mai ai e le Atua e ala mai i le Aposetolo o Paulo, le oo mai i le Ekalesia o luko sauā latou te le faasaoina le lafu mamoe, e pei ona tusia mai i le Galuega e 20 a le fuaiupu e 29, lea foi na fetalai mai ai Iesu i le Mataia e 7 o le fuaiupu e 15, ma e faatatau lea i le oo mai po o le ulufale mai o Konisitino ma lana vaegaau i totonu o le Ekalesia. Na foliga mai e pei o e ua liua faamaoni, a o le mea moni sa i o latou loto, ia latou faatoilalo ma faaumatia le Ekalesia Kerisiano. Lea na fai mai ai Iesu, o e omai ofu faamamoe, a o totonu o luko feai lava i latou. Ia na, ai tatou i ai. Lea e tautala mai le Tusi Paia ma faamatala mai e le Tusi Paia. Mulimuli ulufale mai, na faatoa ulufale mai i le 313 TA, ae a o soifua le aposetolo o Paulo i le uluai senituli o le Ekalesia, lea na valoia e Paulo. A mavae lona alu, lea i galuega lea e 20, Mavae lona alu po o le mavae o lona oti. Ia oo mai loko saua latou te le faasaoina le lafu. Valoia mai e Paulo le senituli muamua o le Ekalesia, ae na taunuu i le amataga o le senituli lona fa. Fetalai mai foi Iesu lea e i ai i le tusi lea o Mataio pei ona taua i i. Muamua la valoia e Iesu. Tau mai Iesu e i ai i latou e omai ofu faamamoe, a o totonu o luko feai, ia tatou o i mau, faamaonia ai. Mataio le 7:15, Iesu lea fetalai. Ia outou ma perofeta pepelo, o e omai ia te outou i ofu faamamoe, a o totonu o luko feai lava i latou. Na omai lava ma le faamatalaga. Matou iloa le faaaliga i le la. Finagalo le Atua e avea matou ma kerisiano faatasi ma outou i le aso nei. Lea ua outou vaai mai ua matou susu, ua uma ona matou papatiso i le aso nei. Tasi ai tatou, tatou o le au kerisiano. Upu na ma tala na a Konstantino ma lana vaegaau i le taimi na feiloai ai ma le Ekalesia Kerisiano. Pei lava e foliga mai o tagata ua liua faamaoni, ofu i le ofu faamamoe. A o mea la i totonu o loto, na omai e faatoilalo le Ekalesia Kerisiano ma faaumatia. Lea na iu i ai, lea na oo i ai. Pule a Paulo. Aua o au nei ua ou iloa lenei mea, pe a mavae ona ou alu e oo mai ia te outou luko saua, o e le faasaoina le lafu mamoe. Ai tatou i ai i le sao o Afioga a le Atua. Tuu atu lava e fetaui lelei, talafeagai. O mea na valoia mai, a o le i oo ina faataunuuina. Ae ina ua taunuu, gagana mai Afioga a le Atua i le sao ma le faamaoni. Le isi vaega lea o le Afioga a le Atua na faataunuuina i le taimi lea. Fai mai, o i nei na taunuu ai le liua, le luai atu e le gata, aua e le o faaaoga mai le gata i i. Lea na tatou, lea na muai avatu le mau e tau atu ai le gata tuai ma le tairako o Satani e faatatau i ai, lea la ua taua le gata i nei. O i nei na taunuu ai le luai atu e le gata o le vai e pei o se vaitafe nai lona gutu, ina ia tafea ai le fafine, lea i le faaaliga 12 fuaiupu 15. Ma e faatatau lea i le aoao atu e Konesetino o aoaoga faapaupau i totonu o le Ekalesia Kerisiano ma le faamoemoe ia suia ai aoaoga mamā a le Atua ma aveeseina ai le ola faapaiaina o le Ekalesia. Na, ae e le o Satani lea na sau, o lea na auina mai e Satani ia Konesetino. Lea na faaaoga e Satani Konesitino e sau e luai mai le vai lea, vai o aoaoga faapaupau. Lea sa tautala atu ai Konesitino ma aoao atu e Konesitino i le Ekalesia. Talia lea e le Ekalesia. O le aim na ala ai na fai na mea e Satani e auala ia Konesitino, ia tafea le fafine. Lona uiga ia aveesea ai le ola faapaiaina o le Ekalesia, ia mavae ese atu ai aoaoga mamā a le Atua lea e i ai i le Ekalesia, ma faapena ai ona avea le Ekalesia o se faapaupau. O le uiga lena. Faafofoga, mau faaaliga 12, 15. Ona luai atu lea e le gata le vai e pei o se vaitafe nai lona gutu i tua o le fafine ina ia tafea o ia i le vai. Ia na, na ala na iu ina tafea le fafine i le vai lena. E le o se tafea foi lea faapea ua malemo ma oti, a ua suia le olaga ua ola ai le Ekalesia mai le ola faapaiaina sa i ai i le taimi o le au aposetolo i le avea ma faapaupau. Faafofoga, le isi lea vaega o le Tusi Paia na taunuu foi i le taimi lea. O i nei foi na faataunuuina ai le faamatalaga a le Tusi Paia e faatatau i le faamaga ae e le fanua o lona gutu, ma inu le vaitafe na luai atu e le tarako nai lona gutu. Lea la ua faaaoga mai foi le tarako i i. Mau lea ua mavae atu lea sa faaaoga mai le gata, ia lea ua faaaoga mai le tarako i i. Ia manatua o Satani lava lea. Le vai na luai atu e le tarako nai lona gutu ina ia fesoasoani ai i le fafine, Faaaliga 12 fuaiupu 16, ma e faatatau lea i le tatalaina atu e le Ekalesia i Roma, o le local church lea sa i Roma, o le avanoa iā Konisitino ma talia ana aoaoga faapaupau, ona o lo latou manatu o le a fesoasoani lea ina ia faigofie ai ona liua mai tagata o le Malo i le Ekalesia ma faatupuina ai le mamalu o le Ekalesia Kerisiano, ae peitai, na avea lea ma ala na mavae ese atu ai le tapulaa maualuga o le ola faapaiaina o le Ekalesia. Ia, lea e taunuu foi nei le vaega lea i le faamaga ae o le fanua o lona gutu. O le, o le, o le uiga o lea mea, e faatatau i le, i le avanoa lea na tatala mai e le Ekalesia, le local church lea na i Roma. Tatala mai e le Ekalesia le avanoa ia Konisitino, ma latou talia ana aoaoga ua inu i le vai, le vai o aoaoga faapaupau lea na tuai atu i le gutu o le, o le gata po o le tarako. Ua talia e le Ekalesia, lea fai mai ua inu ai le, le Ekalesia i le vai lea. Ioe. Ia, a na ua outou faafofoga mai i le mafuaaga na ala ai na luai e le gata po o le tarako po o Satani le vai lea, ia tafea le fafine. Lona uiga ia faaumatia le Ekalesia a le Atua. Ia, lelei, tatou Faaaliga e 12 fuaiupu 16. Ona fesoasoani ai lea o le fanua i le fafine, ua faamaga ae foi e le fanua lona gutu, ma ua inu le vaitafe na luai atu e le tarako nai lona gutu. O le manatu lea na i ai i le Ekalesia, na ala ai ona faamaga le gutu o le fanua pe tatala atu le avanoa, ona manatu latou o se fesoasoani lea mo le Ekalesia ina ia faatuputeleina ai lona mamalu, aua o le a faigofie ona liua mai isi tagata mau tofi maualuluga o le Malo i totonu o le lotu kerisiano ma faatuputeleina ai le mamalu. Peitai, ese lo latou faamoemoe na i ai, ese le iuga ma le taunuuga na taunuu i ai. O le a le taunuuga na taunuu i ai? Ua taunuu i le aveesea o le ola faapaiaina ma le tapulaa maualuga o le soifua faapaiaina o le Ekalesia, ia ua soifua i aoaoga faapaupau. O i nei na muaʻi faataunuuina ai le tetea ese o le Ekalesia. Manatua le maga lona lua o le fesili lea autu i ai le tatou mataupu po nei, mai o le a se mea na tupu i le Ekalesia ina ua ulufale atu ai Konisitino ma lana vaega lea la i ai le tali lea ua sau i i. O i nei na faataunuuina ai le tetea ese o le Ekalesia e pei ona valoia mai i le muamua le Tesalonia e 2 fuaiupu e 3 e oo i le 7, na faataunuuina i inei, auā na ulufale atu Konisitino ma lana vaegaau ma latou avatua tu ma aganuu po o aoaoga faapaupau uma a Papelonia ma Roma i totonu o le Ekalesia Kerisiano e aofia ai ma le faamamaluina o le aso o le la, ona vaeluaina ai lea o le Ekalesia ma tea eseese i itu e lua. O le itu muamua, o si vaega toaitiiti na latou taofi mau pea i aoaoga mamaa a le Atua ma, la, ma le Sapati aso fitu aso Toonai, Sapati o le Atua. Vaega lona lua, o le vaega toatele na latou talia Konisitino ma ana aoaoga ma latou talia le faamamaluina o le aso o le la. Vaega na e lua na vaeluaina i ai le Ekalesia ma o le mea lena na tupu ina ua ulufale atu Konisitino ma lana vaegaau ma avatu ma mea faapaupau nei e aofia ai le aso o le la. Ia, e i ai latou latou te le i talia ona latou vavae ese ai lea, lea fai mai o si vaega toaitiiti, e le toatele i latou. Latou vavae ese ma aoaoga, tumau pea latou i aoaoga mama a le Tusi Paia, aoaoga a le Atua, faatasi ai ma le Sapati o le Atua, aso fitu, aso Toonai. Ia, o le toatele, le vaega toatele e aofia ai ma i latou sa avea ma taitai o le lotu a o le i ulufale atu Konisitino ma lana vaegaau, ia lea na latou talia Konisitino ma tali lelei ana aoaoga faapaupau uma, ia ma latou faamamaluina le aso o le la. 2 Tesalonia lea mataupu e 2 fuaiupu e 3. Aua ne i faasese se tasi ia te outou se togafiti e tasi, aua e le oo mai lena aso, le aso e toe afio mai ai Iesu, seia mua'i ona taunuu o le tetea ese, ma ia faaalia mai le tagata o le agasala, o le tagata lea o le malaia. Ia, mai valoia mai, leva ona valoia mai e le aposetolo Paulo. E le oo mai le aso e toe afio mai ai Iesu, e i ai isi tagata ua leva ona latou valoia i a o le i maliu le aposetolo ma faasolo mai ai i le taimi vavae atu ai au aposetolo. Le ala lena na apoapoai ai Paulo e le Ekalesia i Tesalonia. Mai Paulo aua le faasese se tasi ia te outou. E le oo mai le aso e toe afio mai Iesu, se i mua'i taunuu le mea lea o le tetea ese i totonu o le Ekalesia. Ia ma ia faaalia mai le tagata o le agasala, o le tagata o le malaia, taitai o le Ekalesia Katoliko. Faatatau i ai le vaega mulimuli lea o le mau. Ia, faafofoga. O i nei na faataunuuina ai, ma o le uiga lea o le fetalaiga a le Atua i le Ekalesia i Perakamo, Faaaliga e 2 fuaiupu 12 e oo 17. Fai mai, ua ia te oe o e ua taofi i le mataupu a Palaamo, e faapea foi ona ia te oe o e ua taofi i le mataupu a le au Nikalaitai, o le mea ou te inoino i ai. Ma e faatatau lea i le vaega toatele o le Ekalesia na latou talia aoaoga faapaupau na tuuina atu e Konisitino i totonu o le Ekalesia e aofia ai ma le aso o le la. Faamatalaga lea a le Atua i le Ekalesia lea i Perakamo. Mai le Atua ua ou iloa se mea ia te oe, mai o ia te oe nisi ua latou taofi i le mataupu o Palaamo. Alu e faitau le tusi o Numera o le mataupu e 24, o lo o i ai le tala lena ia Palaamo. Ae faitau lea i le mea na tupu, e faapena uma lava le mea lea e tupu i nei i le Ekalesia, ona o le ulufale mai o Konisitino i totonu, ia e i ai la i latou o latou taofi le mataupu e faatusa ia le ulufale mai lea o Palaamo, ia po o mataupu o Palaamo lea ua talia e isi o le Ekalesia, faasino i le vaega toatele lea, o latou taofi mataupu o Palaamo, ia po o mataupu o le au Nikalaitai, tagata faapaupau e faatatau i ai. Mai le Atua o le mea ou te inoino i ai, a ua i ai tagata o le Ekalesia i Perakamo ua latou taofi i ai. Faapena le mea na tupu i i le Ekalesia i le taimi lea. E faatusa le mea lea o lo o faamatala mai e le Tusi Paia na tupu i le taimi lea i le Ekalesia i Perakamo, faatusa mai i le taimi lea mea na tupu i le Ekalesia i le 313 TA. Ia, pei ona fai atu, se faauta tatou i le tele o nei vaega o le Afioga a le Atua, na faataunuuina uma lava i i le taimi lea e pei ona i ai le tala i le ulufale mai o le Sunday po o le aso o le la i totonu o le Ekalesia Kerisiano. E le gugu le Tusi Paia a le Atua, leva ona tautala mai ai ma valoia mai e le Tusi Paia, lea na taunuu lelei lava nei vaega uma. Faaaliga le lua fuaiupu 14 ma le 15. Aua ia te au ni nai mea ia te oe, lea ua faatatau i le Ekalesia i Perekamo, ona ua ia te oe o e ua taofi i le mataupu a Paalaamo, o le na aoao iā Paalako e tuu atu le mea e tau sua i ai i luma o le fanauga a Isaraelu, ona ia aai i mea ua fasia mo tupua mai ia latou faitaaga. Mea na lea na tupu i mataupu lea a Paalaamo lea e fai mai le Tusi Paia, a lou faitau i ai i le tusi na numera 24, ia e te malamalama lelei ai i le tala lena. Ia, na e faatusatusa lea i i mea lea e i ai le tatou mataupu i le po lenei, na iloa lea e tutusa lelei lava. O le ala lena e ala ai ona sii mai le tala lea ia Paalaamo. 15. Faapea foi ona ia te oe o e ua taofi le mataupu a le au Nikalaitai, o le mea ou te inoino i ai. Ia, aumai loa lea o le vaega mulimuli lea e faaiu ai le tatou mataupu i le po lenei. O i nei foi na taunuu ai le suia o le lanu o le solofanua mai le lanu sinasina i le lanu mumu, faaaliga e ono fuaiupu muamua o le fa, ma e faatatau lea i le suiga ua vaaia nei i olaga po o le tapulaa ua ola ai nei le Ekalesia, le avefeau a le Atua i le lalolagi, lea o lo o faatusa mai i le solofanua sinasina, a o lea ua suia mai le mamā o le ola faapaiaina na i ai i le taimi o le au aposetolo i le lanu mumu o le faatusa o le agasala, Isaia 1 fuaiupu 18. Ua ofi atu i totonu o le Ekalesia ina ua ia talia aoaoga faapaupau ma tapuai i le Atua o le la i le aso o le la, Sunday. Ma o i nei tonu e faasino i ai le tafea o le fafine, e le o se tafea ua malemo ma oti, a o le suia o le lanu ua matafi ese nei le lanu sinasina po o le ola faapaiaina o le Ekalesia, a ua suia le lanu, ua suia i le lanu mumu o le agasala po o le ola le faapaiaina. Faafofoga i tatou mau mulimuli e lua o le tatou mataupu i le po nei. Faaaliga e ono fuaiupu e lua e oo i le fa. Ona ou, na ou vaai ai lea, faauta foi o le solofanua sinasina, ua i ai le aofana i loo tietie ai, ua avatu foi ia te ia, ona alu atu lea o ia o loo manumalo, o le a manumalo pea o ia fuaiupu e lua. Ua tatalaina foi e ia o lona lua o faamaufaailoga, ona ou faalogo ai lea i lona lua o meaola o lo o faapea mai, Sau ia inā vaai. Fuaiupu e fa. Ona alu atu lea o le tasi solofanua mumu, ua avatu foi le pule i loo tietie ai, na te aveeseina le filemu i le lalolagi, ae latou te fefaasia'i ai. Ua avatu foi ia te ia le pelu tele. O lea faamatala i solofanua, a e faitau i le mataupu lea o le Tusi o Faaaliga, mataupu e ono, e muamua e oo i le fa, o la e faamatala mai ai solofanua. E fa solofanua na e faamatala mai ai, solofanua muamua, fai mai sinasina, solofanua lona lua mumu, a solofanua lona tolu e uliuli, ma le solofanua lona fa e samasama. O le ata lena o solofanua o le faatusa o le avefeau. Pau lea o le manu sa avea ma avefeau i ona po anamua. A i ai se tatou feau e ave i se nuu mamao, ia e tusi le tusi ona auina lea ma se tasi i le solofanua na te avea le feau. Ia, ma e faapena le talalelei a le Atua, o lana avefeau, o le avefeau a le Atua o lana Ekalesia, lea e faatusa i nei i le solofanua, a o le feau o le talalelei lea a le Atua. Lea la e faatusa le solofanua sinasina i le taimi o le au aposetolo, taimi sa mamā ma paepae sinasina le Ekalesia, leai se mea e tasi na faaletonu. Faasolo mai le senituli lona lua ma le senituli lona tolu, peitai, ina ua paia le amataga o le senituli lona fa lea, ua sui loa le lanu o le solofanua lea ua e faafofoga mai, ua lanu mumu. Taimi tonu lea na ofi atu ai Konisitino ma aoaoga faapaupau uma nei ma le aso o le la i totonu o le Ekalesia Kerisiano, lea la ua sui le lanu o le Ekalesia, ua le sinasina a ua mumu. Lea e pei ona faamatala atu, ua tafea le fafine, ua leai se ola faapaiaina, ua leai se olaga mama o le Ekalesia, ia ua vaaia le ola i uiga faalelalolagi. Tusi o Isaia o le mataupu muamua fuaiupu 18 o lo o molimauina ai o le lanu mumu o le faatusa o le agasala faafofoga. O lo o faapea mai Ieova, Omaia inā tatou filifilia, e ui lava e pei o ofu mumu a outou agasala, e sina, e sisina ia e pei o le kiona, e ui lava ina mumu e pei o le ie ulaula, e avea e pei o fulufulu mamoe. Faatusa na o le agasala, lanu mumu, le lanu o le agasala. Lea e i ai sofanua lona lua lea, laasaga lona lua o le Ekalesia, ina ua ulufale mai Konisitino ma lana vaega autonu o le Ekalesia Kerisiano, ia, ma aoaoga faapaupau, ia, ona sui ai loa lea o le lanu o le Ekalesia. Lea e pei ona fai atu, tafea i ina le fafine, ua matafi ese le lanu sinasina po o le ola faapaiaina o le Ekalesia, ia, a ua soifua i tapulaa le mamā. O le tatou mataupu lena o le po nei, ma e pei lava ona ou fai atu, ia, afai e te matauina lelei, e le tau faamatalaina atu i ni upu. Afai e te talitonu i le faamatalaga e pei ona faamatalaina i le Tusi Paia ma ou taumafai e faamanino faamalamalama atu, e te iloa lelei ai, o le aso le la, e le o se mea faakerisiano, o le mea faapaupau. Mai lava i lona amataga i le taimi na maua ai ma faatuina e Nimarota, e oo mai ina ulufale i totonu o le Ekalesia, lea e taua o le Ekalesia Kerisiano i lena taimi, e le faapea ona suia ai i ina le avea o le aso o se aso faapaupau. Lea foi ua ou faamanino ma faamalamalama le mea na maua ai le faamatalaga lea o lo o avea nei ma alofaga o i latou o lo o faamamaluina le aso o le la, i le mafuaaga ua ala ai ona latou faamamaluina le aso. A lea ua manino ona ou faamatala atu ia te outou le mea na maua ai, ma manino ona ou tau atu ia te outou, o lena faamatalaga, o le pepelo numera tasi lena a Satani o lo o i ai nei i le lalolagi, e faitau miliona ma miliona i latou o le a oti ai ma mu ai i le lepaafi e faavavau, i le pepelo lea a Satani e faatatau i le mafuaaga ua faamamalu ai le aso o le la. Samoa, o lea e te talitonu i le pepelo matautia a Satani. Ae ua uma foi ona ou faamatalaina ia te outou le iuga o i latou uma o e ifo i le manufeai ma lona faatagata, po o latou e tausia le aso o le la lea. Lea e pei ona i ai tatou mataupu o tuanai. E le toe tau faamatalaina la ia te outou ua tatau ona outou silafia ma malamalama i ai. Ma e atonu o le toatele o outou a outou faafofoga i tatou mataupu, ailoga tou te fia faalogo mai i lou leo ma lou taumafai e faamalamalama atu le Afioga a le Atua. Peitai, a e nofo lelei i lalo ma e toe ma e faafofoga lelei ma e toe suesue atili ma e Aua e te ita ae talia ma le faamaualalo Afioga a le Atua i lou loto, ona e iloa lea le loloto o le alofa e mafua ai ona tuuina atu nei mataupu i luga o le tatou polokalame lenei, ma taumafai ai ma le vaivai ina ia faamatala auiliili ma faamanino vaega uma, ona o le manatu maualuga, aua ne i i ai se mea e faanenefu i lau i lou mafaufau. Ia manino ia te oe, leaga e miliona miliona tatou lea e tausia le aso o le la ma faamamaluina, e aunoa ma le malamalama i le mea tonu na tupu. Ae a e maua a tatou faasalalauga nei, o lena, ua taumafai i le mea sili ina ia aua lava ne i i ai sina vaipanoa e toe nenefu ia te oe, a ia manino i lau, i lau faafofoga, ia manino i lou finagalo vaega uma e faatatau i lenei aso, ia ma e filifili ai po o ai e te usitai i ai, pe e te usitai i le upu a le Atua, ia pe e te usitai i upu a tagata ma talitonuga o tagata. Ae faapei lava ona eseese le mea na maua mai ai nei aso, eseese foi le taunuuga. Sapati o le Atua e taunuu i le ola, a o le aso tapuai o Satani, le aso o le la, ia na ua uma ona faamatala atu le iuga o i latou uma latou te faamamaluina mai le Atua, ai se tasi e ifo i le malofeai ma lona faatagata, e inu i le toasa, le ipu o le toasa o le Atua e liligi mai e le suia, puapuagatia foi i le afi ma le teio e faavavau i luma o le au agelu ma luma o le tamai mamoe. Faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei afiafi. Alofa le Atua ia avatu i lou finagalo le loto malamalama, le loto maulalo ma le agamalu, talia ai ma le faamaulalo le upu a le Atua, a o momoli atu e le Agaga Paia o le Atua ma Lona filemu i lou finagalo. Na tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai i le avanoa ua matou faalogo ai i lau Afioga i lenei po. Le Alii e leai se malosi i lau auauna e mafai ai ona momoli au Afioga i le taele o finagalo ma faamoemoe o nai aiga ma uo ma e masani, aemaise so o se tasi o si o matou atunuu o Samoa na te taliaina lou finagalo e ala i lenei polokalame. Peitai ua ole lava i lau afio, o le ou lou finagalo nei, alofa molioo e lau afio. Alu ma le mana lau afioga ma ia pai atu i aai o loto ma faamoemoe o tagata uma lava, ina ia mafai ona latou tatala se avanoa e ulufale atu ai lau afioga i totonu ia te i latou, ia saunia ai i latou i le faamoemoe i lou toe afio faalua mai. Faamanuia le faafofogaaga a si o matou atunuu o Samoa ma so o se tasi o faafofoga mai i lenei afiafi. I lou suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene.